Sin folk zvezde Svetlane Cece Ražnatović, bokser Veljko Ražnatović, juče je oženio svoju izabranicu Bogdanu Rodić. O njihovoj svadbi pričalo se već nedeljama, a veselje je juče počelo još u prepodnevnim časovima, kada je Veljko sa svatovima otišao u Bogdanin rodni titel po mladu. Ceremonija je obavljena po tradicionalnim srpskim običajima, te je Veljko između ostalog gađao jabuku iz puške i pogodio je iz prve. Crkveno venčanje obavljeno je u hramu Svetog Save, ispred kojeg se okupio veliki broj ljudi, ne bi li imalo priliku da vidi Cecinu snaju u venčanici. Dve porodice, Ražnatović i Rodić, sa najbližom rodbinom slikale su se posle crkvenog venčanja u hramu, a izrazi na njihovim licima svedoči o tome koliko su srećni zbog mladog para koji je otpočeo zajednički život. Građansko veselje kao i svadbena žurka obavljeni su u jednom luksuznom beogradskom hotelu.